Chini joto Khaphur TV no nai tongnai rok norok nukbai khana, chini miya hor thangnai o chini kaisa traditional kham tamjak chini Khumulwngo, kaisa murti naithok khe kaisa jaga thai naijagwi berajakmani, phiyaba miya je samung sitra tangnai rok sogwi khibijak kha, hinkhe abono tini o chini CM tei chini MDC rok thangwi naikha, tei borokni bisingtwi je press meet khaiwi nai, je media briefing khaiwi je aborokno je khainai rokno daiti daiti khe jodi no nakar sannani, phiyaba nakar sanya khaiwi borok manjak kha hwnkha hinkhe je raida tongma twi borok punishment ba borokno kaisa majra berjaknai hwnwi sakha chini CM tei chini MDC ni khuktwi norok khwnai naidi. Belai khe kha khammani kok. Tani khe nirok jotono uklogo nuk tongo. Ang media ni bisingtwi joto Tiprasa lukurokno koboknani muchugo. Omo hai je samung hamya tangnaino chwng jotono selengnani nangnai, ninda khaini nangnai. Tani hinkhe omo kaisa chini tradition, chini culture, chini sinimung. Omo bai se chini sinijagwi tongo, chini mwkhang chwngwi tongo. Kintu chwng sai mankha, kichu kichu borok rok tabok phano party no torjagwi, dopha no torjak yawi chini tradition no porjonto borok sokomolnani nai, hamya khainani nai. Chwng chini omo kham wngkha kaisa chini tradition, chini culture. Chwng agi rogo kham tanglaiwi, mwsalaiwi, tongthoklaiwi phaimani je kaisa sinimung chini dophani. O sinimungno narwknani bagwi thik ase chwng manikha agi lai thangnai sorkar a jaga o khairwkha. Chwng teibo position kaham o bono jotoni sai nok chak khomani jaga o twi phaiwi o jaga swnawi tabuk naithothok khe tongrwmani replace khaiwi. Kintu baksa politically omono chajakya wngkhwna. Hinkhe politically chajakya wngwi party no torjagwi tini o jaga romani no chajakya phang khwna ba baksa sujuk nawi phano chwng bai chwngno walai ronani bani wngkhwna. Hinkhe chwng omo hai samung tangya, omo hai samung hamya tangnai no chwng selengnani nango, ninda khlaio. Omo hai gotna jate next time o tanglang thwng, chini bising chwng chini culture, chini tradition no chwng borom rwlainani, swrwngnani nang thwng, swrwnglainani nangnai. Chini o tradition bai chwng chini mwkhangno teibo kuchuk karwlainai, omo se chwng ma uansuknai. Tini chwng omono kwtal khe ang message ronani muchugo, future o jate omo hai tei tang nang thwng. Chwng omono chesta khainai, tei waisa revive khainani bagwi, swnamnani bagwi, omono maintenance khaiwi de ma nailainai. Jodi maintenance khai maya hinkha hinkhe chwng kwtal khe phano khai phinai. Chini sotru jeswk phano bang thwng, chwng chini dophani bagwi, chini dophani sinimung no chwng teibo kuchuk karwnai, chini Maharaja ni uansukmung mo, chini Maharaja ni uansukmung no chwng implement khaiwi ni thangnai, khaiwi ni thangnai, tangwi thangnai. Omo chini gosejak, chwng gose laijak. Mo actually, emne to siniya. Actually, oro yago rapjak manwi. Tamo hin bono? Bo jotono nukha. Mo yago rapjak kaisa bwchwlwi gwnang. Borok o statue no borok notuba subaina naimani. Ang abono sana muchungo tini haino hai chini sir bo saka. Belai kha khamani sika, singsa norok nahai naidi. O statue wngkha belai ko naidi mo bai swnamjak. O statue wngkha belai chini traditional chini Tiprasani culture. Aro kunu phano jara je o hingsa khlai tongnai ang bongno sana muchungo. Aro na hindi CPIM swijak, na di Congress swijak, na IPFT swijak, na BJP swijak, na Tipra Motha swijak. Aro to actually obo Tiprasa. Bono sokha mane Tiprasani mwkhang sokma hai ang ma nangjak kha, ani belai kha khamkha. Chwng ang moni bagwi belai kok kwcharo jara o samung khlai tongnai chwng norokno tao phano hamjago. Phainai Maharaj ni sal, achaima salni 19 tarikh ni sikang norok phaidi, norok phai nakar san phaidi, chwng norokno bo nango, norokno chwng hamjago. Please, norok phai nakar san kha khe belai hamnai hinwi ang kha khlaio. Jodio nakar san yawi jodi norok manjak kha hingkhe kai, norok bagwi kerongni je raida tongmani, A jagao chwng norokno tisanani bagwi chwng bebostha khainai.